Tá mé cónaí mása chun Dola inis, bráiste Eanach Dhúin, agus nuair a phós mé 1963, tháinig mé sa teach seo agus tá mé an óhain. For Andrew for sé bás for sé bhí drochrí aige cúg bliana ó for sé bás agus hit sé san teach an ihe amháin agus bhí sé san ospidéal ICU agus ní raibh Jimmy sé an bhí sé an ó ihe just an go dtí dearmad ach ní raibh bhí sé just ansin ag líon sin agus fuair sé bás agus bhí socraide as bhí an tóra anseo ihe amháin tháinig sé a bhaile agus bhí go leor daoine thart ag cruinniú agus bhí an teach díonta le daoine an ihe sin agus bhí siad anmhaith agus an céad láile bhí sé a Gordon Dola agus bhuaigh sé go Eanach Dhúin agus bhí sé ihe amháin in san timpeall in Eanach Dhúin agus an céad láile bhí an affran agus bhí sé chuir i relic Eanach Dhúin in Eanach Dhúin. Bhfuil se bhád mhaith seo? 2000 agus bhí an clán bhí siad imí agus fuair mo bhac an teach agus an fellam agus tá sé an óhain níl sé pósa ach tá sé an bhaith tá dearagam agus bhí sé tá dearagam óra bháin beirt agan agus tháinig bhí tú a caint leis tá sé go bhar san ospidéal an Gaeilge agus tagann sé tróna ag obair go háin bhfuil mór an gasúis agus tá átar ag obair san san factory Monaghan se. Tá cúpla focail níl agus tagann sé san nóna. Tá teach nuair a bhí tú ag dul isteach an nuair a bhí tú ag dul isteach sa teach seo tá teach aige san Húsan Avenue. Yeah, agus níl sé pósta agus tá sé ag obair san job céanna le 3 bliana. Carrick tú an dá thosaigh sé ach tá anam níl sa gom cén anam atá rinis. Agus tá sé an bhag bíonn sé ag siopadóireacht agus ag ceannachtaí tágus déan seo éile tróna leis an engineer bíonn engineer ré agus tá sé an rudí eile dhéanaan is. Tá má cínta go near an tú hain do róin tíar fad a híal le lug agus san leis tá sé ná hain. Sinné go dhéanais agus tá trúrinína gom sin tá áine posting Gaeilge agus ag obair agus tá teach nuair a bhí a tháinig tú sa gata tá teach sin an cailín is óige
agus tá sí sa Ability West le blianta. Bhí sí roiches agus nuair a dún roiches bhú sí an joban sin agus tá sí an. Agus garóidín sin bhí sí gobar é Easons agus tá sí fuair sí slám agus tá sí imias Easons inis agus tá sí gobar a Tesco. Part-time. Níl mé ná Gaeilge chuir na folclíonún is. Bhí áine an chéad páiste bhí gom agus an sin bhí cúpla an macatá san film Anthony agus Garóidín cúpla. Sílam gur níl sagam an as Maclan héin ach bhí sé blianta nuair a cúpla an clan mam ach níl sagam hánig siad ar bé. Agus do bháthad, cé as a dánig do bháthad agus do ahad cén baile? Má bháthar a héan. Bhí má bháthar a gcónaí glumbú ní a bhain drathar ná drathúrach agus pósú mháthair tháinig sé as badaclár cartún náit bhfuil peggies tá bóthar goilsteach an sin agus tháinig sé sa teach. Mas tú car casúid a chéile bhfuil tú ná críomhnú, Peter? Bhí teach in eice le mo bháthar a glumbú agus pósú sí fearr as an áit a tháinig mháthair agus sílam an nuair a bhí an banna seán gur chuid sí le dhéal an uair sin. Ní rá mór an i gimimecht an uair sin nach thart an pósú daoine a bhí eine acu. Clownas se. A rugadóir clownas an tam sin? Ó bhí. Na muointú ní sinne, daoine ní sinne ná hosan nó ag do íshéin? Na daoine do íshéin mar clownas, go leor clownas? There's níl sogam. A chála se go minic, nar tharla an clownas? Ó tharla agus bhí siad ní rá bhain de bhórsan an uair sin. Bhí go ní rá mór an acu ach bhí siad i gcobar le chéile. Agus tú a fása níos a bhéirí an Gaeilge le go bhí agaí ag fása níos sa teach? Ní rá mór an Gaeilge ag mháthair ach tháinig go bháthair as mháthair as múnteach agus níl sagam I think fuair sí bás na chuigeadí agus Jimíon an Gaeilge an uair sin din ach bhí an Gaeilge mháthair agus maith mháthair. Bhí siad a gcónaí caint go Gaeilge. Agus leabhar siad Gaeilge líbse freisin ar leabhar? Leabhar siad Gaeilge líbse? Leabhar siad Gaeilge líbse leis a gláán a bhí agaí? Ó leabhar, Bhí an Gaeilge Maclan rathar agus méhéan. So dólam Bhí ní rá mór an uair sin, ní rá na telis ná ní rá an gramophone. Sin bhí an uair sin.
agus nuair bhí hala a Dola an sin agus bhíoh muid gcónaí gola gin damsaí sa hala a Dola. Bhí céala a gcónaí agus bhí sé an níor sé ach nuair a bhí me sé ag dul ar scoil bégan don siúl agus bhí an scoil 2000 agus bhíochtú 6 bliana le bhar thosachtú ní raibh sanna dachadaí ní raibh mór an úr sin ach agus bhí na múnteirí an crosta. Ó! Níor haine na múnteirí leat? Well, bhíoh go leor daoine ag go raibh me sé me feta ag dul ar scoile ag na múnteirí ach nílas a go buí sin ach bhí siad an crosta bhí. Agus in íontar tú chum faoi chuirsaí scoile ag an am, cin cinál time a bhí ar scoil? Well, bhí me mar a dúirt me ag gcónaí Glumbo agus bégan den siúl ar scoil agus bhí sé an scoil 2000 an bhí bóthar na pápairs an ach ní raibh mór an tín ar bóthar na pápairs daoine bochta. Bhíoh tins acu agus well beidir agus na travellers agus daoine eile bhíoh ag dul thart an bhfuair sin agus bhí píosa mhíle amháin Clumbo as síos an bóthar ácén ó Gailge ácén agus an sin bhíoh muid ag dul trasna go Dola ach dá meachtú bíochtú scoil tíomh muit an doras leabhar éis an naí agus dá meacht nó ní meacht na múnteirí an doscail siad an doras ach if ní raibh tusáin beachtú maybe ag siúl go sochar agus fuairtú buile. Bhí sé tar bheith díana? Ó bhí agus ní raibh mór an teasán. Ní raibh cúpla mún agus ní raibh agus tin bhíoh an múnteoir ag seasa a gcónaí Eanach leis an tine agus thiúrach muid mún mháthair thiúrach sé cúpla mála mún héile scoilear a bhí ag dul ar scoil bégan dó mún a thabhairt go dtí an scoil agus bhí cuireadh siad síos an tine ach ní raibh hain teasán. Ó ní raibh. Agus ní raibh mór an Somála ag dul ar scoil buidéal bainne agus cúpla píosa caiscín. Ní raibh hain rud é leán san deachadaí ach bhí na daoine ag gcónaí ag bácáil agus ag dtíine an caca caiscín agus an éim agus cúpla agus an leabhar éis dóigh an sin beachtú ag dul amach ach muid san fómhar agus bégan duit an ní raibh siad ag istí sa scoil.
am sin Ní ra mór na daoine ag an am ra. Ní agus ní mór ní bhain aige acu bhí gá sipa Gordon Dola ach beidir go bheith leithín agus fuairtú cúpla bears anois. Dara cúga down there siúil an am sin Mary nach rá. And bhí an dara cúga down there siúil. Dúirt siad an emergency in Éireann mar bhí muoine. An cuimhin leat na daoine fásta ag cant faoin cúga. Cuimhin. Agus bhí fatí san bhíoh na heiteláin ag dul ach bhíoh siad sean heiteláin. Bhí fatí san an úr sin. Agus ór amháin fuair gach duine litir Paul dhéanamh sa talamh réid shelter mar sí. Agus dul sí sa bol amach an cogad. Agus bhí mi sé rá gcónaí ó céad an deire, céad an duine deire a dul sí san. A bhí fatí san. Ach bhí sé go donna an úr sin is na dachadí nuair bhí muidí doras go. Agus ní rá bhí na cúpáins an. Céirdí sin? Tú leabhar a cúpáins agus ní rá tú an téin á siúcra ach an méid bhí scíomh san cúpáin agus ní rá mór an gcónaí ná rudaí bíle fáil an úr sin. Agus am an cuimhinach nuair bhí mi sé dul an cuimhinach, an géad cuimhinach neis. Bhí mé 7-8 bliana. 7 bliana siad an úr sin. Ach bégan dúirt gur bíoh go leor gcónaí ag daoine eile agus dhearg siad an gcóna dúirt beidir do lei an lá sin agus thuirte. Ach bhí níos mó éadach le fáil den na bólaí ná den na cailíní sílam. Agus láb an aspagan chuig céanna agus nuair bhí mi sé ag láb an aspag an aspag as túm. Tá muidir san túm archdiocese mar dearan siad. Agus bégan dúirt gcóna an chéad lá agus bégan dúirt capín agus le haon affran an dara lá. Agus an aspag ní rá in affran tróna an úr sin. Ach bhí an aspag an tróna, treis engineer hirbí. Ach bhí an aspag crusta go leor freisin an úr sin. Agus bégan dúirt rá nach ólachtú alcohol. Agus bhechtú síos a glúna agus inis tá sé de drúgt. Ach an úr sin bhí sé a ggóil. Ach ní rá mi sé ach 2010 agus thóg mé ach ní rá mé deochna as. Ní rá mé deoch alcohol a riamh. Charíide? Agus dúirt tú leis an aspag Tá. Nuair dag agus bhí trúirtrathe agus ní rá siad. Tá an gold pin mar just a Pioneer.
Sin iontach. Da, bhí mé gcónaí sa pioneers agus níor mé riomh. Nílas a gom níor befear Andrew bhí sé na pioneer nuair a fós muide ach nuair a bhí sé gaiirí sean agus bhí droch níor éon chachach siad go dtí an teachósta níor bhain rud eileán agus ach níor sé mór an. Agus bhíoh daoine cruniú le chéile a bhír ó bhí anna bhí agus bhíoh muide gorca i bhúr amháin Mark Talbers bhí sé os na pioneers. Ach níos agam. Níor chach mé totíní agus níor ról mé agus. Agus sinne. Neart aibre ar a bhenim. Ó bhí mé gcónaí go. Inis chum faoi sin, faoin obair ó bhí mé bleana bó agus fuaimid an inneal an sin agus chuireach muid na rudaí túsa agus ach bhí mé gcónaí ag chachach tú bheith an gláán nuair bhín na beithí muithe an sin bhíoh ort scrúbáil agus le hórta bheith ceart agus beidir go deo cigire úr amháin ná bébe gá úr sa mbliain ag féchant an rábhuile ort agus nuair thosamuid sin an úr bhí sé Mlean Rí agus bhí an baine go dul go Mlean Rí at an mai agus nuair a thosamuid ní rá a canaí beaga an agus bhíoh muide ag tuairt na canaí sús go dtí an bóthir leis an loraí de thuairt go agus charach siad sa donóin ar sin ach bhíoh ort isce té agus iad bheith ready an sin le an blána gin. An sin bhíoh fér an uair sin ach thosaí an silage an sin agus bhíoh an silage agus bhí sé sin anmha agus an leis na beithí. Bhíoh lá crua aibre Ó bhí. Istí agus an muid. Agus hosa tú ar maidin? Dúm 7 chlog. 7 chlog? Agus bhí na bothailí óga ag dul ar scoil agus bhí ach bhí Andrew héan ach bhí go leor obair sa maine. Bhí go leor obair ach bhí airgedas. Hille bhí fuairtú an seic hille bhí agus sin le bé le airthirt go na bé a ré dhíomhre ar a bhéh se fuair a mé se be baint éid sa saoire nó a gceannacht se fér teirm. Ó bheith a bheith agus bhí ort áit leis na beithí bheith tí sa gíomhre agus bhí go leor rudaí le díana nuair a thosachtú ag díal an baine. Agus bhí fataí agus compáiste agus bhí go leor rudaí agus sa film is bheith agus bhí an tractor agus go leor obair. Agus nuair a bhí tusa fása níos, nuair a bhí tusa de chalínóg ag gobar ar a bherim, níor an tractor? Ó, nírá. Nuair a bhí me sé gobar sa film Glumbo, sa a pósú mé,
ní rá éon rud. Bhí capal agus béidir á capal hiile teachan úr sin, agus bhí siad ag forsú agus ag chur an síal agus bhí agus na fataí an sin an fóbar agus bhí go leor ag díal fataí stíos an chathair na Gaillimhe. Bhí hiile san, bhí go leor ag díal fataí agus tornapaí le muintir an bhaile. Agus bhí solapósa mé bhí go leor cearcaí agan, agus bhuaim isteach gon dí an marga hiile san ag díal na hibhechaí. Agus bhí trúr daoine cheannach siad scór hiile san fiche scór hibhechaí hiile san, agus bhí siad tharlach sí go dtí an marga ach bhí tusa bhí siad díalta hiile san ag na daoine céan. Cén bailach a seach ag go marga bhí agaí? Cén bailach? San rothair. An rothair? San rothair, ja. Bhí gá mála mór agus bhí tí chuirch tí san mála agus pábéirí agus rudaí hartar. Sin pís a má, rothíocht a seach ag as clumbó go Gailge. Cén áit bhí an marga i Gaillimhe gan am sin méir? Bhí marga na cearcaí agus na cearcaí agus na coilechaí agus na tíomh muid an Protestant Church an sin. Sin an bhfuil sé an gcónaí. Agus bhí na fataí agus na tornapaí agus na rudaí eile bar chala, bhúd cí, bar chala. Bhí go leor cór anú capal agus cór. Bhí an tá éis gur rothair freisin, bhín rothair go má. Bhí an rothair a gcónaí agan. Bhí. Ní rá an cór an. Ní rá mór an cór an úr sin. Agus bhí hiile bhuine san ghaoi céanna. Ní rá mór an ní rá né big shots an nach bhí go leor an ghaoi céanna. Agus nuair a iarrachtú nuair a bhí na hibhechaí díalta, cheannach tú na rudaí le an seachtain an sin. Fiol agus an siúcra agus an té agus an éime dámach tú bhaid ceannach téim. Agus bhí go leor rudaí an úr sin agus marach muc hiile marach siad muc hiile bliain. Agus bhí go leor bagún as an muc. Agus gríscíní agus gríscíní na písaí bega. Gríscíní a bhí siad an jazz. Písaí nuair a bheith tú ag chur san salan. Bhíoh písaíní ag le bheith go jazz agus bhí na gríscíní písaí bega as an fiol, as an muc. As an muc. Gríscíní. A míoch se bit in aon, bhí. Bhí trína cethir bó agan glumbó. Agus bhíoh muid a gcónaí, agus bhíoh éim. Íarlach
bhí mam sioparígans teachósta agus siopaú agus bhí siad a gcónaí ag éirí an im le ceannacht. ó bhí daoine gcónaí ag ceannacht im. Agus bhí an bainne géar an sin le an cácha dhéana. Cácha cascín agus cácha bhí hiiledónach an sin bhí cácha corntí an. Ní raibh an úr sin ach an tealach an tine mún agus ní raibh ach bhí an óban agus bhíoh cuinlí as an tine agus bhína cáchaí an jazz an úr sin. Agus an tealach a bhéirí, a bine pí. Tealach, se. Sin an tine. Tine, se, náte bhfuil an tine, an tealach. Háart mar dean siad. A méach se begonig i timpeall gach dúnach. Ó bhí. Ó ní raibh affran de san ach bhí gá affran de dóna. Níochlog agus leabhair sé héineag. Ó bhí mana mecht óige an affran. Agus an sagart an chéad affran dá meachta bhag Dola an cuimhinach. Ní raibh cuimhinach ach an chéad affran. An fidelity an úr sin mar dean siad. Agus nuair a bhí muid ag Dola scoil bégan don Dola gan affran agus an cuimhinach uair amháin sa bí. Agus an sagart an sin chuir sé píosa as agus ní raibh deafar ar bíhéir agus an sin leabhair sé héine go ríist. Agus bhí me seanmháthair. Ach ní raibh cóta riomh aici ach seáil. Bhí go leor daoine an úr sin agus nílas agam bhfuil Gaeilge ar seáil ar ná. Seáil. Agus seáil dómh. Agus bhí go leor daoine séipar Dola agus seáils acu. Agus méoch sibse i gléasa sús lein affrin freisin. Méoch We're good díos fearr uirthi agus si begonig. Ó se. Ó díos fearr. Ó bhí agus na brógaí. Bhí na brógaí glán leine de dreithir agus dáthir agus agus na léana bhí líana cras hile Christian an úr sin agus nuair a bheith tú ag réiteach an na léana lein affran bheith siad an sin agus de sadan. Ó de sadan bhí go leor obair an de sadan. An bácáil lein dónach agus an fiol le cuirsí ar maidin agus an úr sin bhí go leor glasraí an agus ní raibh mór an stéic an ach bailin bíf mar dean siad. Ach bhí muid an bí na daoine ní raibh pusa ar na daoine bí siad gcónaí ag déanaan rud céine. Agus de dónaí an úr sin ní dhéanach siad éon obair san film ná bildan bhí
an bheas acu an dónach. Agus bhí me sé gcónaí nuair bhí me sé grumbú bhí na fir ag dul go dtí an teachósta ach ní an mór an dalta acu ach cúpla pinta maybe. Ach sin é an chuí a bhí sé agus bhí go leor daoine ag dul ar cuairt an uair sin. Agus dámach tú rud ag teastáilmhaid bhín daoine thart anmhaith. Agus bhí na stáisiún agan. Stáisiún Afran san teach. Hiile Máirt agus hiile Man Fómhair. Agus bhína na daoine thart ar an mhíle an sin agus an sagairt agus bhí bricfast an sagairt agus na daoine agus bhí damhsáin an oige sin. Cén cinál damsa bhíoch agaí? Well, bhí an máls agus half-sets mar deir sé. Agus bhí go leor damsaí an uair sin agus bhíoch anpeartas acu. Stóigh gur bin an áta casú go leor láimh. Sin an inne le bleana mó. Agus stóigh gur casú go leor daoine ar a chéile ag na damsaí freisin stóigh. Ó bhí bhíoh siad an jazz níos na stáisiún ach ní len stáisiún an níos. Agus glan sibh an teach ó bun go bar roimh na stáisiún. Ó se caithear éile thuirt. Ó héile thuirt. Agus béidir nach go leor bheith na daoine thart agus thiúr siad seach rudaí maidin an stáisiún. Ach ní raibh sé an bhain nuair a bhí an cogáin, ní raibh mór an le fáil an uair sin ach bhí sin. A ra mór an caint ar na siógaí an tam sin? Ra mór an caint ar? Bhí. Agus an páidín marúil. Bhí an páidín marúil go leor an uair sin. Bhíoch na daoine títí a bhí an uair sin teacht agus bhíoh siad ag bailú na scolab le an tí le an fearan bhí déanamh. Ach nuair a bhíoh tú istí an áitií ar an na scolab, bhí sé an deachar an áite tháinig tú isteach go bhúr tú é ríist le dul amach. Agus bhí go leor páidí marúil an uair sin. Bhí na daoine ní raibh agus bhí páidí marúil an dámach go leor óilta acu. Ní raibh siad an ní raibh siad an raibh siad an sús ná dul síos. So, chuir siad an mian ar a páidí marúil ach na piúntaí a piúntaach, ach níl mór an caintear aníos. A tá go leor tithe déanta aníos agus gataí agus agus céir faoin beirteach a ra puirteach gar riamh agus sibh fása níos. Puirteach, ra puirteach?
On the bog. On the bog. Bhí, hile teach. Bhí sé, agus bhí sé crúi fesin, bhí mé cónaí sa portach. Bhí, agus tádan sé bháiléon sin agus an crúthána díana a ríg, an crú, sin bh crúthána bhí an taine bhí a ríg a torf. Bhí sé agus bhí múna bhí an a gcónaí. Ní raibh rudéile an. Agus dámach colcethar ná duine sa Gaillimhe thiúrach siad isteach am nollag cúpla trína cethar mála mála mún agus cuireánaí. Thiúrach siad an cuireán in Somála, bhí go leor, bhí níos mó cuireán Somála agus bhí an áchas ar na daoine a fuair na cuireán. Sin le sadsa tá bheith briste cuireán. Agus clíochaí mí chun nar a bhíoh se bhfuil ar a beirtach, a míoh té a bhí ar bhí, agus ibhuchaí, bhí go leor ibhuchaí. Bhí, agus bhíoh siad síte seanmháthair agus bhíoh siad bhí go leor ibhuchaí an uair sin. Ní raibh mór an eile sa beirtach an uair sin. Ní raibh mór an sandwiches an iarbí, ní acu siad agus bhí an té an jazz. Agus an deoch bhí an isce san teach as go Somália. Agus an dhéanamh se tine beg ar a Tine beg. Agus bheadh sé sinne an, agus bhí sé an dearagan agus an iscin sin, agus bhí síos agus a cainte agus líis mardan siad agus isce bhí go tobar, bhí go leor tobar hátar bhí an tobar a glumbo, bhí gá tobar a glumbo. Agus bhí tobar agan héin an seo. Agus agus si go agus muna cainte a beirtach ar chuúla tú cainte an Jack of Lantern. Thula mé. Bhí gceiste sa Jack of Lantern. Nílas go mar rá sé an a riamh. Bhína daoine, ní raibh éon rudéile ina chléigean ach rudaí mar sin. Agus bhí siad an chuí chéanna relic, bhí an cainte go ní bheadh siad an goilisteach sa relic an dontas an. Agus nílas agam ach bhúla mé caintear Jack na Lantern. A rá anam áirithe ar a bort gon pertach a bhí bainte agus an port nachra. Bhí an faslach agus an faslach agus an bachlegan. Bhí an faslach an agus nílas agam ceint bhí Eanach. Nú bar perta. Níl. Tá sé cailteach. Eanach a bhí ag Tom chun canan ar a bort nachra bainte. Se. An Eanach. Se. Agus an faslach.
Ja, go mín an faslach tá an Ghaeilge Tomás gon gan. Agus a taon bailíart tá níl so go manis tá go leor caite go manis. Agus bhí anisce an an uair sin, isce an tobar. Bhí sé anmha, agus ach bucéad chachtú Dola an tobar agus an bucéad isce agus. Ní bheadh sé bhd gachtú go imíríist. Se ó bhí. Agus cén chuí ran nulaigh aga, cén chuí a chaise ban nulaigh fada? Ó bhí an nulaigh an na gcónaí. Bhíoch na siopaí ag dul thart an uair sin, siopaí travelling shops mar gin, agus thugadh siad rudaí gcuid an uair sin, agus Christmas box mar gin siad, busca nulaigh. Ó bhí an nulaigh an. Agus bhí na daoine ag dul ó teach go teach, agus bhí na torcas agus na géamh ag thuile teachan na bhúr sin. A rud at ag dothach agus si fása níos? An rud turkeys agus na géamh? Ó bhí go leor torcas agan. Smáda agus an seo, nuair a tháinig mé an seo, bhí agus Eanach Dhúin a thart. Agus ní raibh éon gé agam an seo, ach bhí gé gcónaí agan smáda, agus lachan. Lachan sin, agus coilechaí. Bhí na coilechaí an uair sin an jazz. Níos bhí siad a gcuil thart agus níl so gom, ní na coilechaí an inis, ní siad mar a bhí siad fadó. A rud séamh, or si ceál séamh fadó ba, or si níos? Agus bhí go leor feola ag thuile bhaine an nulaigh. Bhí agus bhí an páirteas acu. Daoine ag cuairtíocht ar a chéile? Cuireacht sé. Ó teach go teach agus an brínín le dóil agus dír an mór an potín in Glumbo. Bhí sagart an fada agus bhí sé an crusta an nuair bhí an misiún an agus bégan de daoine rá nach bheadh siad ag déanamh potí. Ach níach mé mór an potí na riamh. Ó bháin a ní mór an potí an anacún an uair sin. Agus bhí gcónaí affran, bhí trí affran maidin nulaigh agus bégan don fannas le gcór affran níorbí. Ó bhí nach rá bhí na paidirchaí an uair sin. Agus an paidirín thuile ihe. Sáil sí sa a glúmna agus an paidirín agus ní le an paidirín an níos. Agus an Gaeilge le go bhí? Bhí an Gaeilge. Bhfuil tú an cuimhnú ar an Gaeilge fós?
Bhfuil tú an gcuimhnín tú ar na páidre chuig. Ó, cuimhin. Cuimhin. Agus paidirín agam bhí nuair a fuair duine bás. Bhí an mhuig cónaí agus fearantí nó fear eile an paidirín seo a thula tú a riomh Guardian Forest tá paidirín páirteach molla na grá bhí a riomh gan locht sa muire is ahar na grásta ná lig fáin ar seachrán ar má anam bocht is maith an sagart éach dé is maith an baiste a rinne sé tháinig cápin na láthair arcan na ciile crúthe gur crothú agus gur céasú ní leon duine a néireann má faidir éon maidin lún nach dúran ní namnachaí ní nuaire as purgadór agus a anam héin go flachas dé. Amen. Tá an cuimhnú ar sin iontach le go bhéir. Bhí an paidir sin ach bhí siad an uair sin bhí siad a cainte ar purgadór agus ní le an cainte bí a níos ar purgadór agus a anam héin agus an paidir bhí an paidir sin anseán ach bhí siad ag rá an paidir sin na glumbú agus ádacúil agus na bailge ó hartan. A tá me fearr an a bhí fis ar an ní rá an bhean in anna rá chachar sé an fearr rá ach níos níl ben á ben an rá ach bhí me sé cúpla dúirt mé cúpla Dúirt tú chopla teacha? Sé bí Cainteoirí Dúchais as clumbú fuair sí bás gáibhlínis agus dúirt mé. Sean faidir mar sin ar an nach chuile Tá, ní mór an sean faidir agam aníise ach arad bhí sé an ánearad san siad a bheith agus agus bí can eile bhfuil bháthair bhí dé go gur tú ar mar leasa mé go sábháirla tú mé ar moras ar tír go sábháirla tú mé ar loch na bhí gádan an angel os me ceann dí Róm agus dí lam. Sílam gur as Conamara an paidir sin. Ach níl sugam bhfuil sé gcearta gom. Tá cheapan Ghaeilge chuala mai tan sin hána cheapan gur se sin cearta. As bhíoch baine bhí sin na cónaí meán bhí an paidirthaí aici sin agus cuineú na ní uire a bhúr bhí sé sinna gona maranacha ach níl sé agam. Agad ar baine, Mary? Ó íeáil san ach ní rá Bhí Cainteoirí cúpla seachtaine hen gCor mar dág sí ceap agus a talmhílig do éimeann ó chuid. Ó dág sí. Agus níor ghlach sé nó? Ó níor lach. Tháinig sí isteach as na sléimhte nuair bhí si de cór na bhótaí tar éis na tábhacáin. Ní rá an créatúr bhí ní raibh an síl ceartacha bhí carcaí agus bhí thuilis rudaí sí sa teachaí agus teachaín beag an créatúr
se mám se ó sin an chuí. Mary, níor óil tú a riamh. An rá sí sin Jackar nó bhí tú freistal ar na damsaí. nó an rá daoine a ggóil. Ní rá mór an a ggóil ag an Ní rá. Bhí san rang go bhí mise ag dul ar scoil. Tílim gur ní ról cailín bháin as an rang sin. Well tá beirt banaltraí agus níl sa go mu siad a ggóil ná ach bhí go leor an óir sin agus níl sa gom. Bhí na pioneer sites láidir nach rá. Ó bhí. Ó tá fáinne silver agus an fáinne gold a gom. Tá sé agam le blianta inis agus nuair bhí ach bhíoh damsaí agan agus bhíoh muidir gol áitichaí sa mós agus. Ach ní rá daoine ar meisce ag na damsaí, nó? Ó ní rá. Ach níl sa gom bheith ggóil ná bheith ggóil inis. Sin a chuí bheith ménis agus ní ról máthair. Dóil sé máthair, dóil sé nuair a bhí sé óg agus ní ráhachtar ar bháin aige agus an lá seo fór sé ag an portach ag món agus thuaidh siad isteach i dteachósta ag dul sús sa portach agus bhí cúpla pinta acu agus thosaí úr m'oncail dreathar máthair sí sa portach agus an sleán aige agus nuair bhí dad Cainteoirí Dúchais ag iad gceapháil as an sleán hit sé isteach sa portach agus an sleán ag an fear eile dámach sé Eanach leis an sleán fach sé géire agus thuaidh sé bhaile cinál an chrí nuair agus cúpla pinta isteach. Thuaidh sé bhaile agus bhí a bháthair caiilte an óir sin Cainteoirí Dúchais agus bhí mar baiste. Agus dúirt sé ná óil inis go ceann mí agus tucha tú isteach sa teach seo hílíthe agus ná Eanach leis an teachósta. Agus bhfuil sé isteach hílíthe agus ní raibh sé rí go bhfuil sé bás. Bhí sé as ceann na pioneers. Tá go leor pictiúirí adam agus nach raibh sí go maith agus dúirt sí agus ní raibh sé rí. Sin an chuí inis. Ach tá go leor daoine ag ggóil na daoine óga. Agus an nólag agus an portach bhfuil éon rodéile. Cínta bhí mar go le fiúr gon drólín a míocht daoine go timpeall míocht daoine go ó hath go teach leis a dró. Ó bhíoch. Bhíoch mar púr me rathar agus bhí mar bhac. Sead bhí mar bhac
fuair siad agus bóthaile hart bliain amháin ach bhí sé dúirta báirteach. Agus bhí ón drolín bhí sé an jazz. Bhí go leor an uair sin agus na brídeogaí. Bhí na brídeogaí agus bhí na bríomhóid teachtas agus cúpla pín agus bhí na daoine ag bailú na pínachaí roimh an nolag go bheith airgid acu ar sin seáil mar dearan siad leis an sin seáil na daoine agus bhí na brídeogaí sin sa teachósta sa níthe agus bhí an bailú acu sa teachósta. Bhí agus an cardín agus busca jazz mar dearan si. Ceol agus a fásníos rotusan an ceol de riamh. Ní Nú do mháthair nú de ahar. Ní A chaine si bheith éisteach le ceol. Éisteach agus an gramafón an úr sin. Agus é damsa. Agus é damsa se bhí. A méoch se bepucha sméirí dubha. Bhí. A méoch se beduine rud a bin leis na sméirí dubha. Agus sómh, dhéanamh muid sómh agus úl amháin, úl mór agus na béire dubha agus bhí an sómháin a bhí sé an jazz. Agus chamoch se tí fadó a rud a be a bhíoh se betóigáil ag iche nó a ggóil chamoch se tí nús mar hapla carigín. Carigín an agus baine te sin an dochtúr a bhí acu. Baine te. agus ní bhí na dochtúirí an úair sin bhí siad ní raibh cárta bheith an ach ní raibh mór an airgid ag na daoine ach bhí na quacks. Agus. A ra mór an ní sam cuimhin leat a ra mór an pisisiúgaí ag daoine nó ag bhí. Bhí go leor pisisiúgaí acu. Bhí an cuimhnú ar é cheann nó rud cinál ar nús na siúgaí bhí cinál fáitis ar rí. Bhí fáitis ihe samna. Bhí siad rá go bheith na siúgaí mu an uair sin agus ach ní raibh solas taobh mu teacha bí agus sin an cuí bí. Cá bhecinn tú anú tá difriocht mhór sa Gaeilge níos le heisceanna bhí tusa fása níos bhí an. Tá. Agus cá bhecinn tú Gaeilge beidir faoi an 4 bliain nó 5 bliain. Bhí an Gaeilge an úair sin siadam is deachar ní sagam ní bheith mé an caint mór an níos leis an Gaeilge nó. A gceapan tú? TG cethir bína an seangaeilge go leor acu agus is deas é ach an Gaeilge nó agus ní bheith mé an mór an a léamh san Gaeilge nó ach bheith mé ag baint PCS.